Yus xav tu thiab kawg tus kwv. Yus yuav poj niam los yus mus ua tsis taus noj thiab, yuav cov poj niam siab ntev, cov poj niam siab tsis ntev maj mam los ua rau yus noj thiab. Ho tseem maj mam mus ua teb tej thiab, ib tug mus ua xwb mas khwv khwv kawg li. Khwv khwv kawg yog. Ib yam tias tso siab na tij na. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg Hmoob saum fuab saum cua thoob ntuj lossis peb lub Nyab Laj teb chaws na. Kuv yog Zaaj Lij yog. Ces hnub no kuv tau tuaj mus ncig saib ib tsev tuab neeg txom nyem na. Kuv kuj pib los ua YouTube Hmoob rau peb tau saib, thiab nej tau pom kuv yog ib tug tub Hmoob nyob Nyab Laj teb chaws thiab nyob rau pem toj siab no yog. Thaum ub yawm kuv yeej yog ib tug kuj tsis tau ntsov pes tsawg no ces nim no kuv kuj muaj muaj lub suab lub npe. Nej tau pom kuv Zaaj Lij thiab ces kuv yeej yuav nqa dej siab mus txhawb peb cov Hmoob txom nyem nyob rau pem toj siab na. Txawm tsis hais nej pom kuv los nej paub kuv zoo na yom. Txawm kuv hnav khaub ncaws Nyab Laj los nej paub zoo tias kuv yog Hmoob no yom, ces kuv thiaj li tig rov qab los ua peb cov YouTube Hmoob, es kom peb cov Hmoob nyob thoob qab ntuj nej thiaj tau pom na yom. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg na, kuv kuj tuaj deb deb tuaj yom, kuj tuaj li hais tias 2 xuab moos thiab, thiaj tuaj txog ntawm lub cuab theej no, tam sim no twb yog xav dub, hnub twb yog hlau qhov lawm ces tsis muaj tib neeg pab kuv thiab ces kuv tsis ci, kuv mus kuv xwb na. Nej tau pom tau peb lub neej Hmoob nws xws li cas no ces tsis ntev tom ntej no kuv Zaaj Lij kuj soj ntsuam thiab kuj thaij rau nej tau saib ntau ntau tus nej tau pom. Peb lub neej pem toj siab mas tuav av li no xwb na cov phooj ywg na. Hauv vaj hauv tsev mas khoom siv ub no tej mas kuj tsis muaj pes tsawg li thiab yom. Ces xyov puas nyob tsev thiab los, nej saib lub vaj lub tsev xws no xwb. Muaj nyob tsev lawm. Ntawm no kuj yog ib tug phauj, nws tau nyob hauv tsev. Twb muab txais mus li lawm. Yog, ces tso rau hauv tsev los yeej tau kawg mas. Tiam sis no kuv tuaj txog tsev lauj. Tuaj txog tsev, nyob hauv tsev lawm. Nej saib tus tij laug no nws kuj txom nyem kawg thiab. Kuj muab txais tas li na yog. Ces tij laug, kuv xav thaij koj me ntsis na yog. Koj tawm tuaj ntsaum no yog. Ib tug tij laug no kuj, nej saib tias mus kiv kuj txawv txawv tshaj plaws li, mus kiv yeej tsis tshua khem li lwm tus li yog. Kuv Zaaj Lij kuv yuav muab tso no nej tau saib. Mus kev mas kuj txom nyem kawg os. Laj kawg, laj kawg puas yog? Nyob tsev xwb mas mus tsis tau qhov twg mas. Koj kuj khwv khwv kawg li no, koj ua cas ua liaj ua teb rau tej poj niam tau noj? Tus poj niam nws mus ua nws xwb. Tus poj niam nws mus ua nws xwb os. Nyob li mas kuj tau ces yus ntsia tej poj niam twb khwv khwv ua rau yus noj. Yog li tij laug koj mus ib lwm ntawm no tso peb tau saib seb nws puas laj li cas, koj tuaj tom no mus mus los los no saib, nej saib tij laug kuj laj mus kawg na. Tsov tom koj rov qab los tom no tij laug. Cov phooj ywg na, peb Hmoob lub neej ces yeej tsis muaj leej twg xav tau na. Ces tus tij laug no kuj mus rov qab los tij, rov qab los ntawm no, kuj tu siab kawg thiab na. Ib yam tus tij laug no lub neej nws kuj yuav tau ib tug niam tij los kuj muaj me tub me nyuam thiab muaj xeeb tas los tus tij laug xws li no ces kuj pab pab tu siab thiab. Tab nqa peb cov Hmoob nyob rau pem toj siab no lub neej kuj txom nyem kawg xws li tias nej tau pom. Yog li koj puas kam coj kuv mus saib hauv koj lub neej na tij? Kam mas. Kam no ces nej nrog wb mus saib hauv lub neej. Ces wb mus saib hauv lub neej saib xws li cas na. Tij laug tab tom coj kuv mus saib hauv tij laug lub neej seb nws xws li cas. Peb cov Hmoob nyob txhua txhia lub teb chaws yog nej tau pom kuv zeem li cov video ces nej pab kuv hlub thiab txhua thiab na yog. Ces kuj tu siab kawg rau ib tug tij laug, nws kuj tsis yooj yim ua nws lub neej thiab na yog. Kuv los yeej tuaj deb deb thiab tuaj txog ntawm no, ces kuv yuav thaij nws lub neej rau nej tau saib xws li cas na. Tij laug lub neej ces nyob no xwb lauj. Nyob li ko xwb puas yog? Tus kwv tom nyem. Ib yam tias nej noj mov hmoov xwb puas yog? Noj mov hmoov xwb os. Noj mov hmoov xwb os. Tus tij laug no kuj tau tham hais tias noj mov hmoov xwb no, nej saib lub zeb zom cov hmoov kwv ntawm no ces muab los ua na. Ces kuv thaij me ntsis yog, ces nej saib hauv vaj hauv tsev ces xws li no xwb yog. Tej txaj chaw thiab cuab yeej cuab tam tej ces yeej nyob xws li no xwb os na. Thiab tej txaj tej chaw los yeej me aiv tag nrho. Ntawm no peb Hmoob tus ntaiv yuav nce rau saum lub nthab no yog. Yog peb nce no ces peb nce qeb qeb no rau saum ub. Nej tau pom tau tias peb yog Hmoob muaj dab tsi no ces, o, saum nthab no ces muaj pob kws xwb na yog. Pob kws txhua tsav txhua yam xwb os na. Kuv txhais tau tias lub neej nyob rau pem Yaj Sab ces yeej tsis yooj yim kawg rau tij laug thiab niam tij no kawg li yog. Tij laug, nej noj mov hmoov tag li xwb los? Noj mov hmoov tag li xwb, twb tsis ua, twb tsis muaj teb ua nplej ces tus niam, ob niam hlob lawv mus ua xwb ces noj mov hmoov tag. Pab tu siab kawg yog. Tej cuab yeej cuab tam ces yeej tso li no xwb na cov kwv tij phooj ywg Hmoob na. Ntawm no yog lub qhov cub ces nej tau pom peb Hmoob lub qhov cub ces xws li no xwb na. Thiab tej txaj tej chaw los yeej pw tau xwb, tu siab kawg xws li no xwb na, tsis muaj ib kis nyiaj tej los tau siv thiab tau yoos tej na. Yeej tsis muaj npua li yog. Saib lub ziag no ces yeej tsis muaj dab tsi rau lub vaj lub tsev pub npua tej thiab. No ces kuv Zeej Lis kuj hlub hlub lawv kawg nkaus li thiab yog. Noj ces noj tsoj ces noj, cov kwv tij nej saib noj tsoj ces noj cov tsoj, tsoj lawv hais tias tsoj li no xwb yog. Tej zaum kuv muab tshu kiag los tso nej tau pom thiab tau saib lub neej Hmoob. O, txom nyem npaum li cas cov phooj ywg. O, tsoj kuj tag thiab yog. Tsoj los yeej tag kiag li thiab ces muab cia no. Tej me nyuam kuj coob coob li thiab ces tsis yooj yim kawg. Tij laug, koj muaj pes tsawg tus me nyuam na? Muaj peb nyuag tus. Muaj peb tug me nyuam puas yog? Muaj peb tug. Pes tsawg tus me tub, pes tsawg tus me ntxhais? Ob nyuag tus tub ib tug ntxhais. Ob tus tub ob tus ntxhais. Ob tus tub ib tug ntxhais. Ob tus tub ib tus ntxhais puas yog? Li ntawd yog kuv kuj nrog koj sib tham kiag thiab yog. Koj muaj ob tug tub ib tug ntxhais los? Yog. Tij laug, koj lub npe hu li cas? Hu Nyiaj Tsav. Hu Nyiaj Tsav no los? Koj yog xeem Hmoob dab tsi? Xeem Yaj. Xeem Hmoob Yaj. Nej nyob lub zos no hu li cas no? Hu ua Hav Qhov Cos. Hav Qhov Cos no puas yog? Ces hnub no kuv tuaj saib koj ib tug ua tij tuaj deb deb tuaj thiab ces kuv tsis muaj dab tsi khoom na yog. Kuv yuav tau ib pob txhuv thiab ib pob me toog no tuaj ces kuv muab tso koj ib tug ua tij, koj lam noj ib teem tes kom pab tau koj me ntsis na. Tus kwv tsis cia li xam, tseem yuav ib pob me txhuv thiab ib pob me toog tuaj tsam txhob xeeb tus kwv, tus kwv. Ua nplej lossis ua pob kws na? Ua tseem ceeb pob kws xwb. Ua tseem ceeb pob kws xwb los? Nyob toj siab ces twb tsis muaj liaj ob xyoos no ces twb tsis muaj teb ua ces ua tseem pob kws xwb, noj tseem hmoov pob kws xwb. Noj tseem tseem hmoov pob kws xwb puas yog? Peb lub neej Hmoob nyob pem toj siab no mas nws yeej txom nyem kawg thiab nws kuj ua ib lub neej tu tu siab yom. Ua lub neej mas tu siab kawg li, yus xav mas nyob no thiab mas yus nyob no mas cov niam tub khwv kawg yus yuav noj no rov qab twb yuav cov niam tub los ua rau yus noj hab. Cov niam tub tseem yuav mus ua teb los rau yus noj mov na. Twb tseem yuav tu tsiaj tej, tsis muaj qhis mov nplej no ces ntes, yog muaj qaib no ces ntes tau puav nyuam qaib mus muag yuav caum puav coj los rau yus noj hab xwb. Yus twb tsis yooj yim ua yus lub neej hab. Tij laug koj kuj muaj tsab peev xwm kawg. Yus laj laj heev tus kwv, laj laj heev, laj laj heev, laj laj ua lub neej heev heev os. Laj laj lub neej heev. Yus mas yus xav tias xws li tseem hais, koj tsis xav yuav poj niam, tsis xav yuav poj niam. Twb yog cov laus tias tsis yuav poj niam mas ib tsam thaum yus laus laus li mas tsis muaj tus twg fwj yus hab, dua tas cov laus mas tsis muaj tus twg fwj yus no, yuav lam yuav ib tug poj niam xwb. Yus xav tu siab kawg tus kwv. Yus yuav poj niam los yus mus ua tsis taus noj thiab, yuav cov poj niam siab ntev, cov poj niam siab tsis ntev maj mam los ua rau yus noj thiab. Ho tseem maj mam mus ua teb tej thiab, ib tug mus ua xwb mas khwv khwv kawg li. Khwv khwv kawg yog. Ib yam tias tso siab no tij na, muaj tej me nyuam tas lawm ces txawm tsis zoo tes tsis zoo taw li koj los koj tso siab ua kom ib leej txiv zoo, tej me nyuam ntsoog los muaj txiv thiab. Txawm tej poj niam mas mam khwv los thaum twg tau noj mas xav thaum ntawd na. Yus mas yus no yus tus no tub xeeb puas yog? Tus no yog tus xeeb ntxwv na. Tus xeeb ntxwv, tus xeeb ntxwv, tus xeeb ntxwv, tus xeeb ntxwv nyuam qhuav luaj nyob no xwb ni. Đây, ib khuv thaj. Muab tso hais tias yawg tev yog ne yom? Yawg tev tso. Koj mus dab tsi los? Mus ua si los. Mus ua si los yog. Tus no twb yog tus xeeb ntxwv lawm. Yog tus xeeb ntxwv mas. Ib tsoom phooj ywg Hmoob, muab hais los txog peb lub neej Hmoob nyob pem yaj sab nws kuj tu siab kawg na. Kuv Zaaj Lis kuj txom txom nyem tsis muaj dab tsi los kuv saib pom tau tias peb yog Hmoob nyob pem yaj sab los tseem txom txom nyem thiab kuj ua rau muaj txoj kev tu siab kawg ne yog cia nej saib los nej pab caum kuv Zaaj Lis thiab txhawb kuv Zaaj Lis thiab kom kuv thiaj muaj lub dag lub zog mus thaij peb cov Hmoob txom nyem. Xws nyob tus tij laug no tsis zoo tes tsis zoo taw, tso saum fuab saum cua nej sawv daws ho tau saib ho tau pom na yog. Ces tij xav kom koj muaj lub dag lub zog ua tej me nyuam txiv na. Puav leej sib sib vam no cov kwv pab seb lub neej yuav ua cas ua mus xwb lauj. Ua tsis tau, ua tsis tau dab tsi mas cov me nyuam los tseem ob tug tub los, ob xyoos no twb yog muaj ob tug tub loj thiab. Ob tug xyoos tom ntej mas ob tug tub tsis tau loj mas haj yam txom nyem heev. Mov los twb tsis tau noj. Mov tsis tau noj ib xyoos mas yus ua tau ib qho los yus twb mus tsis tau. Ces nws nyob nram hauv teb ua liam tas xwb yus twb laj laj heev os. Laj laj heev os. Tsuas cas ces koj nyob koj ho saib koj tus kheej kom zoo thiab na. Ua li mus cia nyob nyob ho tuaj no los ho los xyuas tij laug ib pliag na. Ces koj tus tij nyob zoo koj na. Mus nyob nyob ho tuaj xyuas kuv tij na. Thaij koj ib tug ua kwv lub dag zog, lub dag lub zog ua tsaug koj tij koj tsis muaj kev foom koob hmoov rau kuv thiab. Thaij koj ua ib tug kwv lub dag lub zog, koj mus ces koj rov qab tuaj xyuas kuv, kuv nyob zoo zoo ces koj mus los koj mus txog qhov twg los zoo qhov twg na, mus txog qhov twg los tham qhov twg los yog qhov twg na. Thaij koj ua kwv lub zog na. Ces hnub no kuv Zaaj Lis kuj tuaj deb deb tuaj saib koj ua ib tug ua tij, ces tsis muaj dab tsi kuv yuav tau ib pob txhuv no tuaj rau koj. Ua tsaug na, ua tsaug tus kwv. Koj txais, ua tsaug tus kwv tseem yuav pob txhuv tuaj rau tij laug txais thiab. Ntawm no ces yog ib xyab me toos, ces nej tau noj. Ces tuaj deb deb tuaj los tsis muaj dab tsi los txhob xav li cas na. Tsis ua cas mas tus kwv, xav kom tias koj ua tij muaj lub seeb thiv los ua tej me tub me nyuam niam thiab txiv. Ntev ntev twb tsis muaj ib tug tuaj xyuas yus nyob hauv tsev xwb ces yus tsis paub ua cas ua yus xav mus los mus tsis tau. Nyob los yus ua tsis tau ces laj nyob tas. Yog kawg na. Ib tsoom phooj ywg Hmoob nej nyob txhua txhia qhov chaw na, yog nej pom tau kuv cov video kuv muab tso saum YouTube, ces nej pab caum kuv thiab pab hlub txog peb yog tib neeg txom nyem peb tag siab thiab. Ces kuv yeej zoo siab kawg nkaus rau nej txhua txhua tus tau pom kuv cov video thiab ua kev zoo siab rau peb txhua tus. Nej ho tau pom txog kuv tus kheej Zaaj Lis thiab na yog.